urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Pasterze śpiewają, zaklękają, Jezusa ogłaszają. Ładnie to studiałem. Idę za światłem. Mężcu, wiedziałeś o tym wszystkim i o tym nie powiedziałeś? Dlaczego? Mów co pisz na ten temat, albo tak będziesz szukał. Najjaśniejszy królu Herodzie, właśnie udało mi się odszyfrować stare manuskrypty. Pozwól, że przybliżę Ci ich słowa. Nie zatrzymasz nas, Herodzie! Nie zatrzymasz nas, Herodzie! Nie zatrzymasz nas, Herodzie! Nie zatrzymasz nas, Herodzie! I perła nie drży, a proroctwo Jego zrodu już się w świecie szerzy. Ja mam prośbę, można było... Szanowny królu, Ty, który źródłem jesteś światłości, oddaję Tobie pokłon w imieniu krajów Europy. Przyjmij proszę kadzidło naszej modlitwy. Uznajemy w Tobie jedynego Pana naszego życia. Rządź nami i broń nas przed atakami szatana. Matko naszego Króla, zawierzamy się w Tobie. Ty jesteś światłem, które oświeca serca i otwiera bramy nieba. Prawdziwy Boże, przyjmij złoto naszej wolności. Narody Azji oddają Tobie pokłon. Matko Króla, otocz nas swym płaszczem.